Senioraura Karina nummer 6. Ja, tikilluarit. Ja, aana uani ullumi takutilassaqaaq pinnersarneq. Ja, qalipaatigittorujuuvoq, aasarpalaartorujuulluni isumanni. Taava taamaalaarluni. Ja, takorusukkukku qanoq pinnersarsimanerlugit imannak isiginnaaginnaruk. Ja. Aallaqqaammulli isikka primereqqaassavakka concealer atorlugu. Isikka pinnginnerani taava toqqammaveqarniassammat ukua qalipaatit. Aatsaagooq takusarni, aallaqqaataani takusarni. Taakkua qalipaatit uaniilerniassammat. Taava zoomertilaariarlusi qalipaalli siulleq atugassara aana uani. Una. Maanga crease-imut inissiinnarlugu. Maanga imannak ingerlatiinnarlugu. Taava uanngaanniit qummut øjenskygge iliseqartilerlugu maanga uunga qummut. Taava børsti suleqanngitsoq maanna atorlugu sinaatungaa blendilaassavakka. Sakkortuallaannginnerussammat qalipaat uani. Øjenskyggemiit amimmut qalipaataa. Taava maanna concealer qaamanerpaaq pigisaq atorlugu linelissavara manna concealerimik. Børsti mikisooraa atorlugu. Pissanganarnerpaarpaajuvoq una uani, uanga isumanni. Iluatsitsinersoq iluatsitsannginnersoq. Iluatsitsimammat maanna takuarsi. Taqqarsiuk uaniimmat, taqqarsiuk una qiviaqattaalaassavara. Taava maanna aappaa. Taava qalipaat aatsaannguaq taanna atugara inisseqqinnassavarput qaavanut. Taava aamma concealerimik saattumik aamma taanna inissiffigisanut aamma inisseqqissavara. Taava qalipaat alla qaavanut inissillugu. Una qalipaat maanna qaavanut inississavara, una qalipaat siuliani inissitanniit qaamaneruvoq. Neoninerillunilu taava. Narlerinnerusinnaagaluartoq nalunngilara kisianni. Ja, aana uani. Qimeriaasaleruma ajorpallaarunanngilaq. Mascararsinnarlugu qimeriaasaleriarlugu uteqqilerpunga. Taava isikka piareeriarmata kiinara pissavara. Taava aallaqqaammullu qallukka peqarniarlugit eqqarsarpunga. malinnarsipallareerpoq qanoq allaanerit tigunersoq qalluk aaqqikkakku illuatungaa. Allanngortitsorujuttorujuuvoq. Taava maanna concealitsiga. Concealerillu qalipaatit marluk qalissavakka, aappaa ammimik qalipaataanut qaninneq, aappaa qaamaneq. Qaamaneq maanga initsillugu mannartara taarnerusarami. Taava highlighterniarlugu manna. Taava aallaqqaammut ammimik qalipaataanut qaninneq atussavara. Taava maanna qaamaneq. Taava setting powderimik settissavakka tamaasa concealerfigisakka. Taava bronzeritsiga, bronzerili matseq ullumi atussavara, isikka fokusiitikkusunnerigakkit taakkua taamaannerimmata. Taava highlightilerumaarpunga ilaartulaarniarlugu, qillavartortaqalaartinniarlugu kiinara. Taava singersatsiga malunnarpianngitsumik, soorlu neutraliunerulaarpoq, imannak pinkeerujunngitsoq. Taavalu aappalerujunngitsoq, kisianni soorlu ammimik qalipaataanut qalitsikkusullugu. Bronzeritut taamaattoqqinnarpoq, fokusiitipallaarusunngilakka taakku, kisianni singersaqqaarusuppunga. Highlighterlu atugassara ammimik qalipaataanut assigisorujussuuvoq, kisianni allat highlighterserfissakka soorlu inner cornerikka qallumut ataaseqqinngamik nuuaat taakkua sakkortuutikkusuppakka. Taannali highlighteri qorsorpalungaartoq soorlu grøn qalipaateqatigipajaavani atorusullugu. Aallaqqaammut kiinanut atugassara atussavara. Imannak isikkoqarpoq taanna. Taava taanna highlightera aappaa atugassara, naluara ersissanersoq uku iluamik aana uani. Qalipaatit siulliit atugara øjenskyggenit atoqqissavara isima ataanut. Maani sinaaniinnerutikkusuppara qalipaat. Taava qalipaatit nertunerpaat maanga inissereeriarakku taava siumut blendilaarlugu. Siggunnullu marluupput toqqagassat uanni maannaagallartumik uanga eqqarsaatinni. Aallaqqaammut glossiinnaq siggumik qalipaataani qaamanerulaaq imaluunniit liipeq siggumik qalipaataani taarnerujuuvoq. Taava glossa siulliutilaassavara. Taanna ilimanni isikkoqarpoq. Liiperli. Liipeqqilluni ilimanni isikkoqarluni. Malinniittoqqagassat pingajoq aamma læbepomadeqaannarluni. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit, qanoq isumaqarnerlutit kommentarimi allassinnaavat. Ja, likerukku, subscriberina delerusukkukkit ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit. Ja, tulliani takujumaarpugut. Bye. Eqqaamallugulu sapaatip unnukkut fjernsynikkiissuugut aamma una. Ja, bye.